Украина да паршатханшада тынарын пирсалган матерларны хумарт халыпсалар үшін аймақ тоғыс идилші. Олух пегенің ағбандағы шибіргін жашколының тастында екі шарды қызылған. Мында шит оларның шары хумалары хажанғада сумды қалған. Сергей Такмашев, Пазаруслан Матвеев пуш колыны тозып, қысқада болза шарық шутас шолыны сыханыр. Стың школды әкі ол стың үгірін жүрс Украина да пархалғыныр. Оларға күйін құмашқа тастыр асыпс, чтобы прайзы көргенір и гордились тегіпі. И ұнтытпаныр стың геройларысты. Школа алында соқта күн болзы, қызы иле дашылы спарған. Матырларының туған шағынары қады үгірінгін нанжылары, үгіретшілер, ұлық кластыр үгірінжілері Пазагорытың ұстық паста. Мындық шылық үгіредік заведенезінді паста ғызына іртірілші. Харақ шазын пікте қылықтық қызы тудын пұлбас. Сергей Такмашев күшігдің сығары машиналарының айғасшын. Ша профессиза да техниканың палғаластық болған. Ши тейрін 13 августа Донбас шутықжыларын арышылып, тынын персалған. Аға шибіргі үшес болған. Руслан Матвеев олған тузынан шажып оларға еткен. Пусағысының шазырбин шағынарының пазананжыларының үлесшін. Ол қажында кемнінде алына тұржын. Пусты айыбин Руслан Шерсун арышылырғы тұрыбысқан. Аның ады амды қажынғада хумартқыл алпырды. Аға 19 слашас болған. Матыр олар көзідін пұлшалар. Оларның атары үсшет күнтілерді қалып одырыр. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.